Boha hira-hira, adong marcarita ma positor kan i. Adong hira-hira masuk ke selai, adong di sini YouTube toh. Hira-hira adat Batak on. Cocok lah, Bah. Agak kewalahan do memang di on. Molo ketika adong ruas na monding. Oh. Jadi sering ma marsidugan-duganan ma kan, molo didokkon naeng mandok hata. Jadi sering ma iba mewakili, amang ma jo mewakili sian kaum bapa. Oh. Tarbaen lae ma jo, songon dia do mandok hata tu ruas na monding sebagai hata apul-apul tu keluarga, mewakili sian kaum bapa, i ma jo baen lae. Horas halak Batak. Kembali kita lagi di Budaya Batak Milenial yang berusaha membagikan materi-materi sederhana bagi teman-teman pemula. Kali ini saya akan menampung aspirasi Lae Sitobing, bagaimana mandok hata di acara monding atau meninggal dari utusan bisa kaum bapa, bisa dari teman satu koor, atau bisa juga mewakili dari punguan yang datang. Begini hatanya. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, di pasu-pasu dohot di holong ni rohana i tu hita. Di apala tingki on, ro do hami sian punguan pasahathon hata apul-apul, hata togar-togar di hamu keluarga na tangkas di bagasan tarlumobi di apala tingki on. Huhamauliatehon hami ala hipas do hami ro mandapothon hamu, jala hipas hamu hudapot hami. Sada sihamauliateon do i Tuhan Debata ala boi hita hipas parompat bohi di apala tingki on, molo pe tangkas hamu na marsitaonon. Di hamu keluarga besar na tarilu-ilu na marsitaonon di apala tingki on, molo di hakristenon, i do inna dalanta manopot Tuhan i marhite hamatean. Molo pe tarilu-ilu hamu di apala tingki on, alai parpadanan ni hita na porsea, hita tubu tu portibi on, ujungna hamatean do, laho padomuhon hita mandapothon tu Tuhan i. Punguan na marhua ni roha, di apala tingki on, di hajongjongan i on, hami pasahathon tu Amanta na martua Debata, asa di pudian ni ari na tutu on, di hamu sude pinompar ni keluarga na tinggal, molo tung adong di hamu di pinompar ni na tutu on na milas di pamatang, hatop ma i. Lambok dilala. Molo adong di angka pinomparna na di bagasan parsikolaan, marbisuk ma nasida di angka ianakhonna na mangoli rongkap, hatop ma dapot sirongkap ni tondi. Molo adong di angka na hamolon di angka perekonomian, hatop ma tutu dipasahat Tuhan pasupasuna marhite angka pansamotan ro di hamu angka tingki. Saotik nai hutambai hami hata, margogo, margogo, margogo ma keluarga ni hasuhuton na tinggal. Di pudian ni ari, sahat ma pasupasu ni Tuhan di hamu bona ni hasuhuton, di hamu keluarga na tinggal, asa ro angka silas ni roha. Asa husorsori songon ompunta sijolojolo, asa bagot na marudungdung tu pilopilo na maraja. Salpu ma di hamu na lungun, tu jolo ni ari on sai ro ma angka na jagar. Eme sitamba tua inna, parlinggoman ni Tuan na taru satua di paninggalon ni natuatua na taolongan, luhut ma hamu di parorot. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Annon hupasahat hami saotik songon anggar dasar anggar rumah tangganta. Hupasahat hami nangkaning hata na uli hata na denggan. Hupasahat hami tangiang pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Sahat ma horas, sahat jala denggan. Itulah sedikit kata dari yang mewakili. Itu mungkin yang bisa sedikit referensi dari saya, Lae Tobing. Oke, makasih, Pak. Boleh ditambai, boleh ditambai, Lae. Alai i ma saotik hata singkat, simpel, boi diparsanjari na kosong. Oke, sebentar. Horas halak Batak, horas halak Batak.